hana panyang ulôn tuan bicara bak uroe nyoe. Hanya satu wasiat malaikat Jibril di antara lima wasiat ketika berjumpa dengan Rasulullah. Ketika Jibril berjumpa dengan baginda Nabi, beliau mengatakan, "Muhammad, 'isy ma syi'ta, fa innaka mayyit." Muhammad, hiduplah kamu sesukamu, maka ingat, pada satu masa kamu akan menjadi mayit. Pesan Jibril tersebut melalui Rasulullah dan pesan Rasulullah keu geutanyoe umat nyang cukup that neusayang, nyang cukup that neucinta, hingga tingkat beungkak bibi neuh bak prang Uhud bak neupeudong Islam nyoe beujaya dan beudicicipi oleh generasi umat berikutnya. Sayang neuh that-that baginda Nabi, hingga Rasulullah mewasiatkan kepada umatnya, "Umatku, Jibril pernah mengatakan kepadaku, hiduplah kamu sesukanya." Kadangkala nilai-nilai dakwah hana tem deungoe. Pengajian-pengajian hana yum bak geutanyoe. Majelis ilmu hana yum, majelis zikir hana yum, haba-haba gurée nyang mantong geutem sampaikan hana yum. 'Isy ma syi'ta, hidup saja sesukamu. Hana taseumayang, terserah. Han tatem jak beuet, peubuet laju. Han tatem tôb ulée tanyoe inong, silahkan. Taneuk peungeut-peungeut gob lam udeb, kerjakan. Taneuk peugét permusuhan dan kebencian dengan sesama, terserahmu. 'Isy ma syi'ta, fa innaka mayyit. Kata baginda Rasul, kalian semua akan berhadapan dengan kematian, mau tidak mau, rela atau terpaksa, mandum geutanyoe akan menghadapi mati dan masuk pada satu alam yang mengerikan, alam kubur, menunggu kapan datangnya kiamat, yang dalam alam kubur ada siksaan-siksaan yang luar biasa, tempat yang mengerikan dan tempat yang sangat menakutkan dan menyedihkan. Bangkit dari alam kubur, datangnya kiamat, pergilah kita ke Yaumil Mahsyar. Di sinan bak kayée nyang meusibak tan, pasir nyang putih, panas yang luar biasa. Maka di situlah penderitaan kedua akan troh tiba bagi orang yang tidak memiliki amal kebajikan nyang geupeulalée droe lam masa udeb lam donya. Pergilah kita ke Yaumil Mizan, di sana ada timbangan, baik dan tidak, kebajikan dan hana kebajikan. Di situlah pada akhir perjalanan manusia, syurga dan neraka, khalidina fiha, kekal mereka selama-lama. Hadirin yang berbahagia. Kemudian, yang terakhir, ureuëng syik kamoe nyoe, gurée kamoe nyoe, beliau merupakan sosok yang sangat diidamkan kehadirannya. Ulôn tuan saja yang hanya baru 3 bacut kureueng 4 thon hadir di teungoh-teungoh teumpat nyoe, lôn merasakan akan kebajikan beliau. Dan hana lôn tuoh bayangkan kiban kebajikan-kebajikan yang dirasakan oleh murid-muridnya. Beliau jadi guru teladan. Tingkat nasional jadi guru teladan beliau. Banyak sahabat-sahabat di dinas. Beliau sebagai kurikulum yang menjadi guru-guru yang lain. Besar jasanya. Awai-awai phon lôn peugét SMP di dayah. Beliau orang yang pertama yang hadir bantu pendidikan kamoe. Yang bantu pendidikan aneuk-aneuk kamoe. Beliau malah ada cita-cita besar dari kamoe. Setelah SMP, kamoe meuneuk peugét SMA dan teungoh jalan. Sudah kami musyawarah, beliau akan menjadi sebagai kepala yang membimbing kami, yang membimbing anak-anak kami. Kita punya kehendak. Allah pun punya kehendak. Kita punya keinginan. Allah pun akan menerima hamba yang penuh kasih sayang. Maka oleh karena demikian, doa dari geutanyoe murid yang selalu tahidangkan dan doa daripada geutanyoe aneuk, jasa beliau akan selalu kami kenang. Beliau juga ada meninggalkan aneuk miet. Lhèe boh, mantong ubit. SD. Beliau meninggalkan anak masih SD. Anak yang belum penuh dalam berpikir, aneuk miet nyang gohlom jiteu'oh dalam seumiké. Trép that ka geuhira aneuk geutanyoe. Trép that ka geuhira aneuk syedara-syedara geutanyoe. Maka cuba uroe nyoe tahira aneuk gobnyan lagèe tahira aneuk droe teuh. Tasayang. Ya, aneuk geutanyoe kiban geusayang uroe jih. Lagèe nyan pula tasayang aneuk gobnyan. Ka salah tapeuingat, bèk tadhôt dan bèk tahina. Geukheun bak keunoe syedara-syedara lôn. Uroe nyoe lôn peulikot donya syedara. Lôn lambaikan tangan seulamat beupisah. Namun trép that ka lôn didik aneuk droeneuh. Lôn sayang malah lôn peurayeuk aneuk droeneuh bak sikula. Uroe nyoe neupeurayeuk aneuk lôn siat. Neusayang aneuk lôn siat. Dan neubimbing aneuk lôn siat. Lagèe lôn bimbing aneuk ureueng droeneuh. Seulamat beupisah. Lôn beurangkat, hana lé lôn keumbali. Dan insya Allah pada satu saat kita akan berjumpa dalam ridha Allah yang Maha Kuasa. Meninggalkan dunia yang fana menuju tempat yang akhir dari perjalanan geutanyoe banmandum.